Church of God Mission Center along Hamren Fire Brigade FNES ben Cherok Tok Aseke Kipi. Dipho Municipal Board ke parlo ward number pli Rong Chekla Malong Langkang Lumpen Rat Kisung. Senso nang pu alamarjan mohor kenep pangcheng pontanglo. Kardom piniada babirta ang ton penche thanam sinang. Hamren Fire Brigade along FNES mate Fire and Emergency Service pen hawar arat hem meke cho pen ke chenglok arniwang chutun chodang LPG gas ke hinno meke cho hut kopi koson pensi jingradun thekjima aphan mock drill ke paklang pen seke kipi. Department thongke bangbong pen akinang sotnai a department along Fire Brigade ta isilo. Town city la pen rongso rongbot along sitami hem meke cho hut manghu mangram pen hem meke cho kachirabdun thekthel la pen kachini mekka we pen hem meke cho hut ke ongdung ador ke so hormu pen ke chenglok tangka mahala pen sok sang akana hokdo. Muni datum along Fire Brigade a contact number ka we pen ta isi thedunga kisungdo. Lahai kamatha pen ajo Hamren Fire Brigade pen school bajar la pen rong alo rat ka chingrum kanglum along setami mock drill se ke kipi dam pen klardak peklang pon pen LPG gas ame arihing kacho thor la pen komentu ni jongsi me kacho teran dokok lote koson bensi kachepa jok dun thekjima alam the Hamren Fire Brigade Station Officer SO Manik Timong Anparta Fireman Clinton Rongpi Joyram Ronghang pen claim rapid atum Hamren Church of God Mission Center along ada por phai Chris ya por pen mock drill se ki ipon slide bitung tum hanta so kini tum dak Church of God arong olong tum ke bang si mi pen kosong si tum kaching rai nai ma lok itum LPG gas cylinder itum LPG gas cylinder pen itum kosong si kaching rai nai ma kosong si la so mi phan kapa map nai kosona kupia bidi pen ma itu laso bidi si tum rong rup ma dak Church of God arat tu an tum hanta itum so awareness sa phansin tum dak kan ke ba Hamren pen Daniel hi Karbing Long live. Karbiang Long ahempi Diphu rong sopia dung het ke 2 kilometer isi bak ajak kahelo rong chekla malong barla apolote towar nordong ke misen ka we penajok towar langkanglum lapen hemrit anta langkanglum pen akisung pini ani anta jok jelang. Nangli labangso mohor ke theklong pen Diphu long kalidet me pusi mathaji. Bontalake Karbiang Long ahempi Diphu rong sopia dung het ke do mate Diphu Municipal Board ke parlo ward number pli rong cheklam arat ke cheleng atowarlo. Nilitum rong cheklam arat ke cheleng atowar langkili nordong ka videra jok towar tami langroya sonsi cheman detlo. Kedam tangkili ka por hud arleng ke thetum alam chak anparta ward commissioner tami towar se marpo uke ubom sita alam ningje chot. Akam ke klem piniarni anta theklong lelang. Lasi prabjin pen laso towar along ke mesen kacheleng long jia phan langkeli anordong nang semar pipo nang ji pusi hadagara datum kachuningri padopon ini lada kapan serong tiklam halan lang mo lang kapan nga siksa project to waro mad waro ma mate lang roi ma ang kude ke nasi kutula apa na kisungo nasi Ward Commissioner dan kami nang langit, Adrian pin yang mulai tu bom kita na alam ni itu, nasi bom pin yang ni tu, panik isu ni tu, nasi, kalau aku tu kita kan kita me, anu dan nusun kita me pulang kau ni kita bom kita me pin yang tak lain pelan, nasi tu, nasi kita kita me nang langit tu, ni. Apong lo team Karbiang Long mate Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan kachuning ribonda piniarni anta nilitum arad aphan lapusona kisung pen nang pejok jilang nilitum arong ke kipuji ke ward number pli nonputa pariwartan nang lelelang pariwartan nang kile ji kalisi piniarni anta barla porlote langkanglum keso kache ponji aphan anta ambulance le hangta rangun e Lasi prabjin pen laso kisung pen nang pajok nang puputa Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan tuning report 2 nilitung la rong cheklam ward number 4 long ke nilitung ke di
Kecunung rita batai dupil lo CM lapen EM MP MLA hana cuning ri dupil lo lapen komisioner sadunarong pipi hana cuning ri pilo langsung nakit akisung ni tung hadi bini dekali nitung langsung akisung nanang nitung heklongi laket tuwar lo mate lang roy lo udang mulut di borpung tarapung ada takesung ke polo tuwar ke no joni ani siapa litung na heklong lo nang litung la media hoi pen minang tung lang lo la singason humusri lo kisu pen kacar chong pen tuwar beng chila non dia budang muti singason ta budam nang nelo borpung taram ku budam nang nelo itu ban nomor 4 ladak rong ceklam rong hadi medical pen kono pas minit tanang ni la solong ni tung 108 ta bangun e tilasu 108 ki bang unci bangke CM EM telitung ke ente nitum bhut ki joke udhikar ki nitum ke avelo mante ho nitum jok nak pama News report Carbing Long Live. Kurpo Cine Production pen kabonda pon audio senso nang pu lamarjan video album mohor kinep kidam tang jakhong ni phai ingkoi ra ke thom arni pen pangcheng ponsi jakhong ni phai ingkoi ra pli arni an mohor kinep patang pontang lo ili karbia khai ke khai kang thim binong lun tomo pen chenglok pinding sumpot choklim lason silang dam lo pulote mithanga khai ajutang jubat la pen mithang alam alun ke pareng verji aphan nona por pen nangan ke texer abang pa bang fiatum lam kanarjan kabonda pen mithanga khai ajutang ke pareng verji aphan cyclem pon bomlo la pen la puson ke klem pen nangan atum nongmi ekewan pita do o khangjang lo lason si kurpho Cine Production pen kabonda pon audio senso nangpu lamarjan video album mohor kinep kedamtang jakhong ni phai ingkoira ke thomar ni pen ketang cheng jakhong ni phai ingkoira piang ni an mohor kinep patang kontang lo labangso mohor lamarjan silong chirapunjia long si mohor nepdam lo labangso lamarjan along cheparjan bangpu bikrom ko lokhirami hi lapen cheparjan bangphi lake kiraning tipiatum hello labangso lun ke tok ati outkipi concept apen kilona bangke prasan kiso producer director bidor singh kiling choreographer dengyer so ronghangpi makeup artist crystal terangpi pen cleared up kiso pi dop pen editors big moirang like nono music amit rongpi mixing hemleri atum pen sikkedo an asai chipari deng ponlo news report Carbing Long Live. Karbi Christian Group East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong atum chelang rapesi umrang solong kedo Karbi Christian Group atum pen nini apartment war plak lang solong kedo Karbi Club along kachedam kachewang amai paman pon KCG mate Karbi Christian Group amai pru Andrew terang pen Japon si Karbi Christian Group team kedo anpen East West Karbi pu chipupe pin pen denomination chipupe pin pen Christian ante Christian pu pen umrangso kedo Karbi mate umrangso Karbi Christian Group pen kachedam kachewang la pen nini apartment mai ke padodam dia me photo me phone kami nang tum tini dada umrangso nang mili tum Karbi Christian Group KCG pen le tum tingrum mai mit kedo kono la sambang kami tum nang tum na tum kan dan tum kan he nang handi tum kan suri kabin pacet lo na part ani tum non na da na su kaching room mate kachit to mai long tum east la pen Karbi Anglong mate east west la pen to kono konan sa mili tum number do la pen dak di mahasa along tum Karbi Christian Group non karjap mirara si central tum pen committee tum pen ni tum khana kerap pen for pitik si ini ni sundat ingkor ati chok se Karbi Club umrong solong ni tum si cingduma mai tu kono Karbi Christian Group lake arnamalam arnamalun tomo hai hui kachethan kachimum iji adim aphansi kapinchong Ladake denomination alam taave lapen monduli ke sengji monduli ke edamji pu alam taave seta Karbi atum Christian adhorom kirimatum an isivet lapen ningisi kedo thekji kisung ke boy hotami kachera kacheto thekji anparta ke kroy ansosesi kache pathir thekji aphansi thedung awarsai adim pota pachini pon
ni tum ada la bangsa jan mek man ke bangke la lo ni tum Karbi Christian group tapi tum Karbi Christian tuan mendebiten la pen denomination ka pen ni tum chingrum si so KCG ni tum form lo sepini bangke la dak so lo sumi ni tum KCG branch do sekarang alam tum pen ni tum KCG mid lapu central pen tum nang thik si la bangsa central la pen ada so KCG alam tum pen kacitong saja mek sini tum pen pon si patmi ni pen ko rahini pen sini tum ha di pen tum number si to we por ni tum to we kacingki kacitham kacini jamet pen pon lo si pini bangke la dak tum chitong pet pen sini tum bangsa saja mek pon lo Choki hola pen sonjit kro Karbing long lai Rong khang MEC long bison be phan EM kang wai pon pe da puthak rong khang arat ningdu kachipi pon lasi non ke wang jilangar ni MEC long bison be phan EM arpu pek pon vek nang ji pusi rong khang arat ke hang ni jang Karbiang long arlo long circuit MEC constituency ang bong ratchari BJP a song a ticket ke longang bong pen rada ninga che thela pen ninga ching sam among we pinyar ni an ke prai dam un e pin bang so bang pu pulote la MEC long bison be hello Rongkhang MEC constituency long pen Karjap dun anparta owe ki miang bong pen non ke ongdung avot ka chepa long pen ke hai duna bang phupulote la MEC long bison be hello Bonda la bangso constituency long pen executive members ang hoy long dun ji pu rat aninga che thang bong plut dun dut ason si theklong Bangso puthak rat aning honduk anparta alang litum aninga klong plardak alam theke long ji aphan hala bangso constituency long Karbiang long life palidam iklo Rong khang MEC consensus lo pen BJP ratchari BJP asong pen kachi toidun long bison be alang lisame ke ongdung avut pen chi phai pon lo hala bangso kachi phai pon avut ang piniar ni bangke isi kon marat aning chi thela bangso ninga chi thang ang bong pen isi katiku kason si mandelo alam thi kopilo potangte Karbing long Thomas council long EM arpu kachi bak la bangso pu kachi bak pon long la bangso homostim la long bison be phan bangke amin klang pon pe la mating wai pon pe la bangso puthak klar dak lam thi la dak rong hawa rat tum ania klong alam thi koson na la bangso puthak Karbing long life pen alang tum han karju ron ji alam thi nali tum dak rong khang MEC consensus lo pen nali tum kachi toy dun rong bison be alang li phan non Karbing long Thomas council long EM arpu pe kon be lo la bangso puthak nang tum ania klong lam thi kopilo nang tum Karbing long rat phan ka bachini po karena abang si nili nali dak Karbing long life abu tunggu mana mek joro palo nang ke umri thekpot lalo nang li nang karju alam the mate alam voi nang ki pigang tung bang lalo awlo li tum ke dam tang election apor sida me penangan ci paduk dun pen ili tum ongdung avut pen da pai ponong lo la pen non EMR pu kachip bakalong ili tum Rongkhang constituency pen kacho toidun sar long bison be amena vidat bangke ili tum ning run hup an pin lo athena nili tum kaninje kang tungje lam ke lalo alang li nut jingki mesen la pen ke rara phan arta le jum hek pusita me alang li Rongkhang arar phan chari chalam pon thekji puchini si sarpisar pu benang lok aklimang pharatum andame ningche thepen ongdung avut pai pon lo la pen ke lam chota ka lilang non la EM kang vai pon along amen ka vidya bangke ilitum lada kaduga veda chini lo MP ke Horen Singh be amang thekvek arong lo la pen ke a constituency ilitum dak Rongkhang arara phandame nang hon pon nang ji pusi nilitum ke juni ripon lo alang lia ke hai CM Dr. Tuliram Rongkhang Phanstame long Thomas council long EM arpu che bak thai lo la so che bak thayang bong saminang tum Rongkhang homosti pen bangke ing thai bang ason sidlo antamila bang so homosti bangke MP ki khiwek homosti lo tate alang li piniar ni EM long det la sinang li kopilo nang li ngak long pen kening yelam thi pen Karbing long Thomas council CM Dr. Tuliram Rongkhang kon kopilo ka chini ri ponang li ni sa tum dak long bison bi apha Rongkhang asal ni ta bang nar ke parang asal pen kachuro ke alani phan itu EM le piponte antu se suri akardom alani turam ha phan MP sar phan churu phan sin ke yoge Aprang pe zotame nilitum isi jakha lo nilitum MEC ke Rongkhang bang long bison be lo te alang li phanta
eson bake arpu pi pon jibon inghon pon jibon pusenil tum alang li ke hai nang je phanil tum penan chepidu lo la pen hai pon lo setame non iem long on dedet po bang ke asap so ining ahondu ke docha News report Rongbong Terang Karbing Long Live Tang te pinya daba berta ke lapuan si kang toniklo